Ahi Jairel hi gari vom, Maruti vom ho kitol uva amat u hin. Amat nauva hi, ama jong hi asunga chu atou ahi, Meitei pao het jeh a chu. Mi khat kaman uve, ti kalo diu. Hello friends, nabonchauvin kum thah, 2025 kum thah chibai kahin bol uve. Kei le ka insung mi jong Pathen jal in kadam in, nangho jong naumna mun cheh uva nadam diu katahsan in. Christmas le New Year jong imang chai tauvin. Christmas sung le New Year sung jong mun tin gam tin, adeh a Saibol lang ahin, KPI district, Kanggui district lang jong, chuteng le Sungpi district lang ho jong boina aum lah lah in, hiche ho jong Pathen henga taona in kahin geldoh jing uvin, hinlai jongle Christmas le New Year ho khatvei dinga mangchai thei a, kichai thei a, kum thah ho lem thei dinga um tah jeh un, ibonchau chunga Pathen in eiumpi uvin tin, Pathen in eiumna mun cheh uva eiumpi tauhen ti chu iseidoh nom uvin. Tuni phat na hin, kum thah toh hipou hin Jiribam lang thusoh chomcha na ngai kit taute. Jani vela chu Mizoram a lai Jiribam sunga Rani Veng a ana cheng sopi Jairel te insung, amate chu Mizoram a um ahiuvin. Mizoram a hu ga umdoh, ga galjam doh ti ding ahin, Jiribam gam a um thei talou phat uva hi. Jairel hi pa ngama dinga hi chapa len pen ahin, ama hi Guwahati a teacher a pang ahin, ama hi hetthei ding khat chu Jiribam hi neocha ahi vanga hi, Assam toh boundary ahi jeh a hi, Jiribam toh Cachar district sung kikah a hi eimi tampi kicheng ahi ti chu ihet diu ahin. Assam ahin, Manipur ahin, kinaicha a kicheng khom ahin. Hichea hi Jiribam te hin, Markholen hi Cachar district Assam ahitan, Markholen a jong tampi kium, chuteng le Mizoram jong gangchel a alhun thei, chuteng le Silchar a pat na Guwahati jong gangchel a lhunna thei lampi hoitah chu ahin. Hichea hi Jairel te Mizoram a umnauva hi, inlang, Guwahati lang jon dinga hi hung kitol le, Assam gam ahin phah phat uva hi, munthip lah khat a hi Jairel hi gari vom, Maruti vom ho hung kitol uva amat u hin. Amat nauva hi, ama jong hi asunga chu atou ahi, Meitei pao het jeh a chu. Mi khat kaman uve, ti kalo diu ham tia, asunga atoupi aman ho chan asei phat uva chu. Ama jong chun, eitha diu hi, ahilou le iham khat eilo diu hi ti ahet tah jeh a chu. Mi khat chu gari ahon a, mi khat chu achot lhah ama hung jamdoh. Ahung jamdoh jouva hi, Silchar lama police ho, Assam police ho aseipeh le, Assam police ho hin phatah a security abol uva, train man ding pa, Guwahati jon ding pa chu, train a, train mat toh kahseh a security guard phatah a abolpeh uva, hijeh chun damsel a, ana a, damsel a hung potdoh thei ahi ti chu iseidoh nom uvin. Ipi jeh a tobang hi eiho Jiribam gamkai le Cachar district Mizoram kikah ho, eiho lai kikah hi ipi dia boina kitoh toh jeng thei ham ti hi CSO lamkai le lamkai len lal hon jong gel tho uvin tin. Hiche hi, phat tin lha tin a hi mi jouse hi lai a lifeline tobang ahin, kijona, kiche a Mizoram ahilou le, Silchar ahilou le, Haflong ahilou le, Guwahati ahilou le, South India, North India, kichena lampi ahi jeh a kivah jing ding ahin. Ama lele in hin to ding hilouvin, mi jousen ato thei diu lampi ahi jeh chun, iti isemtoh uva pha ham ti pa hi tun phat na iseidoh nom uvin. Hijeh chun muntina um sopi hon jong, Jiribam le Cachar district, Assam, chuteng le Mizoram kikah line ho, ahilou le Haflong, ahilou le hoilai lam ti hi ihetthem lou diu ahi jeh a chu tobang dinmun hi hung soh teng le hin ina hetthei na diuva iga seidoh hin tin. Chuteng le amavang hin tuset vang chu kiti le, thuhna ahilou le, kijepna ahilou le, ti pa vang chu ana toh man poi, Pathen lungsetna changin, amavang damsel a lhungin, hinla hijongle, makhu a vang hi, iti semtoh ding ham ti pa hi, igel thupi pen diuva, ikihetsah u ahin, Saibol lang hen lang, hoilang lang hijongle tua hin, KPI lang chu kana mu jiuvin, hijeh chun, Pathen a kinem u hitin, taohat u hitin, thutah lungkhat ahiloule, gengkhat ahiloule, nam ngailut tah chetna ingailut uva, idel u hi chepi jing diu hi ikitemnau ahi e. Hijeh chun, kum thah ahi toh dungjuiya thilsoh dinmun chomcha iga seidoh nauva, seilhinglel hetkhel aum jongle kihethem u hitin. Hijeh chun, ikimu kit kah uva dingin, tunia dingin chai tau tin, ikimu kit kah uva dingin taona kigeldoh u tin, nadam sehseh u hite ti chu tuni phatna iseidoh u ahi. Bonchauvin, bye bye.